Viiga na o le Atua e pei ona pesena atu le aufaipese a le Ekalesia Metotisi mai i Satufia i Satupaitea i lenei vaega o le taeao. Ia, e faamaea foi ma taualuga atu ai ia le tatou sauniga lotu ia e pei ona tapenaina ia aua foi le tatalo aloaia o tatou faasalalauga ia i lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ae o lenei taeao lea ua tatou see mai i luga i le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia ua mafai foi ona tuuina atu i faaaloaloga ia a le pulega ma le aufaigaluega ia o le Fexco Company. Le afioga ia Molioo, faatalofa atu le afioga Molioo, ia ma se latou aufaigaluega o lala uma lava le a le Western Union, ia e silia ma le 30 le aofai o lala a le Western Union e le gata i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o latou tautua ma le latou auaunaga faipaaga ma nisi o faletupe foi i atunuu mamao, Niu Sila, Australia, Amerika Samoa, ia o le Malo tele o Amerika, ia faapena ona i ai le latou auaunaga. O si vaega la lena, ia o lea lava e mafola mai o latou aao, ia i le lagolagoina o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia i lea taeao ma lea taeao. Ae faatalofa atu pe afai o lena faatoa e maua mai a tatou faasalalauga lenei taeao le aso Faraile, aso 10 nei o le masina o Aperila, ia i lenei foi tausaga 2026. Ia faamalo le soifua manuia, faamalo le soifua maua ma le lagi e mama i le mamalu ma le paia, ia le gata o si tatou atunuu, aemaise faatalofa atu Amerika Samoa i lenei taeao le aso Tofi ia te outou. Talofa ni tokelau malo lava le soifua manuia, ia faatalofa lea i le loaloa na ia tatou paaga ma le maualuga o le faafofoga ma le silasila mai, ia ia i latou i luga o upega tafailagi, fea sitafa o lenei kelope o lo o e alaala ai ma papaaao ai. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, mai le tulimanu o le Peninsula Manu nei, malo le soifua manuia, malo le soifua folau, ia, viia le Atua, lea ua tatou ulia ma le manuia lenei taeao fou, a o lenei aso fou. O le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ua i ai i latou e maea latou tiute ma faiva i le aso Faraile, ia, e i ai foi latou e faapena ona faaauau, ia, galuega ma tiute i le Aso Toonai ma le Aso Sa. Auivi o le tatou mafutaga i luga o le ea lenei vaega o le taeao. Ia, o le uma loa le tatou pese le la tuuina atu tatou see atu loa. Ia, faatea le tatou ripoti o le Tala o le Tau mo Samoa ma Tokelau. Talele i itula e 7 faafofoga maua le uluai faasalalauina atu tatou tala fou mai Vaifanua. Ia, pea foi lona toe tuuina atu pe a tali itula e 8 i le taeao nei. Maea tatou tala fou i le ta le 8, tatou see atu le tatou ripoti o le maketi i Fugalei. Ia, ona soo atu ai lea, ia, ma se faaopoopoga o le tatou polokalame po o le faatalanoaga, ia, ma le faleoloa o faatoaga. Manatua lea na misi le tatou polokalame i le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, ona o le tatou eseta. Ia, o lea la e maua le avanoa i le taeao nei, mea afa le 8 i le taimi masani, ia, ma le faleoloa o faatoaga, ia, aua foi le silafia o tulaga pei ona i ai, ia, latou auaunaga, ia, aemaise, ia, o le talisapaia o manaoga, ia, i aso faisoo o si tatou atunuu. Faatalofa atu, ia, i le susuga ia Lale Fuiava, ia, soifua manuia, mafuta atu i Tacoma, Washington, i lenei taeao o le Aso Tofi ia i matou. Ia, malo le soifua manuia lau susuga Lale, manuia tele faiva ma tiute pei ona i ai lenei taeao. Le susuga Faafetai Amosa, ia, le mafuta mai ma se latou aiga i ina i Melebone, Australia. Ia, malo lava le alausu, malo le onosai i tiute ma faiva. Ia, faatalofa atu foi, ia, VKM, malo ni, ua mai koe, ke manuia fakafetai te ao nei. Ia, nai tatou paaga i Tokelau, ia, malo, malo lava le soifua manuia. Ae tatou see ma le tatou faafiafiaga nei, tuuina atu, ia, soo atu ai ma le tatou ripoti lata mai o le Tala o le Tau mo Samoa ma Tokelau i lenei taeao. Taimi le ua tene vaega le taeao lea ua toe 10 minute le toe na tale o le itula e 7, ia o lea ua taulimaina foi le tatou ripoti le tala o le tau mo Samoa ma Tokelau i lenei taeao. Muamua atu le tala o le tau mo vaega o le atunuu, ia o tatou nei Samoa pei ona faamauina le ofisa o le vaai tau le afa 5 i le vaveao nei. Uiga le tau o au susua savili o le toelau savili mai matua e age malie ma le lautasi nisi o taimi o loo aafia ai pea Samoa ma e aumai ao ma nai timuga e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Faamauina le mutele i Salafai ma Tumua nei mo le aso, e uvitia se vaega o le lagi e ao ma nai timuga faapea nai uila mafai tetili i le aoauli ma tele lava i vaega maualuluga. Ae mo le aso a taeao, ia, o le a toulu vava solo ai timuga. Salo na tau gataifale ma o ngā sami o le atunuu le na faamauina le afa le itula 5 i le vave o nei se aulia le valuaga o le boa na nei. O au susu savili o le toelau savili mai mātu o loo ufitia ai pea o ngā sami o Samoa. Vaega nei gataifale ma o ngā sami i mātū, ia, faapena foi ma gataifale ma o ngā sami i Saute. Mo le aso, e agi malie ma le lautasi a savili, o lona malosi e 5 i le 10 kilomita le itula, galu mauma e 2 i le 2 ma le afa mita le maualuga. Mo a taeao, o le age le mataupolu savili mai i Sasae, e 10 i le 15 kilomita le itula, o galu mauma e 2 i le 2 ma le afa mita le maualuga. Here's our morning forecast for Samoa. This is recorded at 5:30 this Friday early morning. Situation was northerly wind flow becoming light variable at times, remains prevalent over Samoa, with associated clouds and a few showers affecting the group at times. For both Upolu and Savai'i for today, partly cloudy with some showers and a few thunderstorms over highlands areas. And for tomorrow, some isolated showers. And here's our morning marine forecast. A situation most northerly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For both north marine waters and the south marine waters for today, light and variable winds, 5 to 10 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, easterly winds of 10 to 15 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 or 2.5 meters. Manino ngā nau talantau mo le tātou atunuu, ia, i o tātou laufanua mo le tātou gataifale lenei foi taeao le aso Faraile. Se isi faaopoopoga o le afa le itula e 5 i le afiafi ananei. Ae faatalofa atu le faafofoga mai Tokelau Talavani, malo lava le soifua manuia. O le tala lata mai lenei o le tau mo outou lea foi na faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i Samoa, ta le 6 i le taeao nei. O uiga le tau a ua savili mai sae o lo o aafia ai le atu Tokelau. Toe faafofoga mai o uiga le tau o a ua savili mai sae o lo o aafia ai le atu Tokelau. Vaaiga le tau mo Tokelau seia ulia le vaeluaga o le moana nei, e auoi nisi o taimi ma nai timuga pupuu e i ai. Feoloolo le malosi savili mai sae o le sami siisii, vaega i ona tua atu o le a auaoi nisi o taimi ma nai timuga faapea foi nai uila mafai titili o le aiai. Talofa and good morning once again, Tokelau. Here's your morning forecast for you, and this is recorded at 6 o'clock on this Friday early morning. Situation and easterly wind flow prevails over Tokelau. Focus a minute tonight for Tokelau, cloudy periods with brief showers, moderate easterly winds, moderate seas, and for Funalu'u Tokelau, cloudy periods with some showers and possible thunderstorms. Mautū atu ripoti nā talatau, ia, pea foi ona faafofoga le tatou atunuu, aemaise le faafofoga mai a Tokelau, ia, i lenei taeao. Ia, lea pei ona faamauina mai e le Ofisa o le Vaai Tau Lupeni Sulamanu nei, afa le itula e 5 ma le ta le 6 i le taeao o le aso. Momoli le agaga faafetai tele i le Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Tau, ia lea ua manino foi le faafofoga le taotoga, ia o le tatou talatau ua se tasi le vaega taua e ao ona ia silafia mo tatou iloa, ia tulaga pei ona i ai le tau pe a mai, ia po o fea foi e agai i ai fuafuaga, ia ma lavasiga o lenei aso aemaise le amataga o lenei weekend, ia lea ua tatou i ai, ia ae taua lou silafia. Ia e le gata foi lena o le autotai o le tatou atunuu, ia aemaise foi o Tokelau, ia pe afai o na e fuafua ni fagutaga, ia ma asia foi lo tatou gataifale. Se maleo le vaelu atu le o toe 4 minute le tonu tā leo le itula e 7. Ia, tatou see ma se tatou faafiafiaga mai ia ila lio tunai. Ia, ma e aloa tatou asia lea, o le uluai faasalau le atu tatou talafou mai Vaifanua i lenei taeao. Aoagi mai le sau malu A o le la ua goto atu E tasi lava lo'u faamoemoe O oe Le lalolagi o mo'omo'oga Ua na o oe i o'u mafaufauga Pau lava lo'u faamoemoe O oe O omia oe O lo'u taeao manino faapea oe lo'u au le mafutaga e faavavau o foliga e lalelei tumau. O a'u mo oe, o oe mo a'u, tasi le tino, tasi le fatu, pau lava lo'u faamoemoe o oe. Po o mia oe, o lo'u taeao manino. Po o mia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosiaga, a oo mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. Po o mia oe, o lo'u taeao manino. Po o mia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosiaga, a oo mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. Faafiafiaga na lenei taeao mai le pese i la leo tuna'i, ia o lo'u faamoemoega o oe. Ia tatou lalafo mea uma ma le tatou faamoemoe i le Atua fesoasoani mai ai tatou. Ae ua tatou le itula e 7, sa mai lau faafofoga i le uluai faasalalauina atu o tatou talafou mai Vaifanua, tapenaina ma o le a fofogaina e le susuga matoaina Isaako. Talofa lava o Talafou mai Vaifanua. O le Aso Gafua le vaiaso nei na faatautai ai le fuataga a le afioaga o Vaiee i le itumalo o Safata. Na saunoa le afioga i le sui usufono o le itumalo ia Tuiapua Letoa, o le auga tonu o le poloketi, o le uunaia lea o tina ma tamaitai faapea so o se saofaiga i totonu o afioaga, ina ia atinae i auala eseese, aua se manuia o aiga, nuu ma ekalesia. Sa auala mai i le Ofisa o le Fono Faavae le seleni na faatupe ai le faamoemoe. Mo le silafia, o le taulamua ai o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i atinae o afioaga ma agafesootai i le faaolaolaina o measina a le atunuu, ua tamau ai finagalo o Komiti Tina e tatau ona taimua lo latou itupa. I le tataiina o finagalo o le atunuu i measina nei e sili ona taua e pei o ietoga, falalilii, falapapa ma isi. Ua faailoa i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai o lenei faamoemoe, sa tofa i ai le paia o Saoao, tainane le sui tamaitai o le afioaga, faapea le matuauu ma le auseepapa. O se naunautaiga ina ia toe amatalia se falelalaga e tua i ai le afioaga, aemaise le paia o aiga i lenei vaitau i tulaga o faalavelave ma faamoemoega a aiga, nuu ma ekalesia. Ae le gata i lea o le toe tautapue o le gaosiina o measina a le atunuu ua tauau ina mou atu. O le suesueina atoa ma le siakiina o le suka ma le toto maualuga i totonu o alaalafaga, ua le na o tausi soifua ma le aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua latou faatinoina. O lea ua mautinoa, ua faasolo foi isi faalapotopotoga ma tupulaga talavou a Ekalesia, ua maea ona faaaupegaina e ala i aoaoga mo tomai e manaomia tele mo le faia o le auaunaga ina ia faataunuu lea tulaga. I faamaumauga ua iloa ai, o lo o agai pea i luga le aofai o e ua aafia i le suka ma le toto maualuga, e le gata e mafua mai ona o taumafa e faaaogaina, o vaega e mamafa i le mafaufau, ma isi lava mafuaaga. O le fautuaga malosi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ina ia mauaa le silafia o tagata o le atunuu i vaega e faia e tetee atu ai i aafiaga ogaoga e mafua mai i nei gasegase, lea e aofia ai ma le fano o le soifua. O le faanaunauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ina ia avea lo tatou atunuu ma atunuu e soifua maloloina ona lava tagata. I le falepuipui, o le nofoaga e manatu le toatele o le a noatia ai le saolotoga, ae laei ai i puapuaga i latou ua agai i ai. Ae peitai ua toe faamanatu le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ola Toefuataina, e le aveesea le taua o le soifua o le tagata i le taimi e oo ai i lea nofoaga. E pau lava le faamoemoe, ina ia avea le toese ma faleaoga o mea lelei uma, e toe timata ai le upega mo so o se tasi e tuli ai lona faasalaga. O le autu o le polokalame a le Matagaluega mo le tetee atu i fualaau faasaina i lenei masina, ua faa-Peretaniaina e faapea, Reclaim Your Life. I lona loloto i le faa-Samoa, o le toe aumaia lea o le soifua o le tagata e pulea e ia lava, aua lava ne i pule ai le aisa, marijuana ma ava malosi. Toe aumai, ia, pe toe faafoi, ia, pe sefe mai, ia, lo matou aumai lea ma fasilaina la i tua e toe faafoi mai lou ola, ia, pe toe sefe mai lou soifua, ia, mai le faaaogaina o fualaau faasaina. Ia, pei ona i ai lenei vaitau, ia, e le na ma le laina ia tulaga ua i ai ia le tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, ae o lo o taumafai lava le tatou galuega i se mafai, ia, ina ia toe faafoi Samoa, aua e le i masani ai le tatou atunuu i nei mea o fualaau faasaina e fou nei mai lava. Ia, a lea ua vaavaai atu, ia, ua fai si ogaoga. O lo o i ai polokalame faaleagaga, polokalame faaleaoaoga, o polokalame e sauni ai mo le toe sailia o galuega, o polokalame faufautua, faapea polokalame tau faatoaga ma matata eseese. Ua ofoina i le falepuipui e le gata o Tanumalala, Vaiaata ae o Lomanu foi. Taumafai ai nai o tatou tagata ua tuuina atu i le falepuipui. Taumafai e talia. Talia le talia lou faasalaga ma talia lou oo atu i toese. Aua e le mafai ona e taliaina lou faasalaga. Ia, e uma le tuliga o lou faasalaga. Ia, e pologa pea lou mafaufau ma ese ai isi tulaga e te agai ai. Ia, ona o le mamafa ia te oe o le tulaga lea. Ia, o nisi vaega matou te taumafai lava ina ia aua le, aua le, aua le mā. Sa faailoa i le faatalanoaga ma le TV9, e tele le faataua a malu o le Malo i soifua o e ua aafia i fualaau faasaina ma maumau ai taimi le toese, tuua ai aiga ma aoaoga po o galuega foi na maua ai seleni mo se lumanai manuia. O lea foi o lo o galulue faatasi ma faalapotopotoga e pei o le Salvation Army, ae o le soifua maloloina foi ina ia toe fuata'i finagalo ma mafaufau ua aafia i nei ituaiga o soliga Tulafono. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia fuafuaga feagai ma le atunuu. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga, ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. So le ua tene vaega o le taeao lea ua 10 minute teine le itula e 7, ia ua faafofoga le tatou atunuu i le uluai faasalalauina atu tatou talafou mai Vaifanua, ia e pei ona i ai lenei vaega o le taeao, ia mai le susuga Mataoaina Isaako, ia o le a toe faafofoga i ai le ta le itula e 8 i le taeao nei. Ia faatalofa atu pe afai o le lau e aga mai luga le alatele, ia e agai mai foi i fale faigaluega, ia aemaise foi nai fanau i a latou aoaoga, ia aemaise lava i latou le le i tuua aoga, ia i lenei kuata muamua, ia malo le usu, mamalu o le aufaigaluega, ia aemaise foi o taaloloiga, ia o lenei aso ma lavasiga ma fuafuaga o le a i ai, ia malo lava le lauusu, ia nisi foi i latou lea ua feagai ma faalavelave tau aiga, malaga le maliu ma le oti, ia o nisi o tapenaga o faapoipoga, ia o aso fanau, o aso faailogaina ma aso faamanatu, ia malo lava, o taulaga lava mea uma, ia e pei ona i ai. Ia afai foi na ua usu e tapena le malua o le taeao, ia a si toeaina ma si olomatua, ia ma nai tamaiti ia nonofo le fale, ia malo lava, malo lava le onosai aua o le isi faamanatu pea lena a le tatou polokalame, ia talo lava Samoa, aua ne i misi lau malua o le taeao, ia ma tautuana po ua inu au fualaau, ia tulaga faapena, ia e ao ona manatua. Ia i lea taimi ma lea taimi, o lea ua 11 minute lea ua tea nei, ia le itula e 7 lenei taeao, talofa atu le susuga ia Ezra Manu, ia lea mafuta mai ma se latou aiga nai Hastings i Niu Sila, taeao manuia, ia momoli le molimoli alofaaga nei o matou aiga uma lava tapuai mai Samoa faapea ia Sarah Apelu Faapito, ia ma le Aana Uso mafuta atu ia i nei i Hastings i Niu Sila. Ia malo, malo le soifua manuia Ezra, manuia tele ia tiute ma faiva e pei ona i ai ia lenei vaega o le taeao. Tatala atu ia tatou a fesootaiga i luga o upega tafailagi. Ola se tele o lipoti mai lea atunuu o lea atunuu. Ia, ua i ai foi lipoti lea ua laualuga lenei taeao tulaga pei ona agai ai pea ia le taua. Ia, agai ai pea le taua i lea la e faapea mai se tasi o lipoti lea. Ia, o lea ua tau toloa laitiiti lava ia le soalaupulega foi a Isaraelu ma Lebanona. Ia, ona o se tasi o osofaiga lea na oso faafuasei lava i le afiafi ananafi i Beirut. Ia, lea na fasiotia ai le silia ma le 303 le aofai o soifua. Fano soifua 303, ia osofaiga na, ia, o lea la pe ua tau ese ai le vaega lea ua toe tau delay laitiiti ai lava ia fuafuaga sa faatinoina, ia, ma le soalaupulega lea ina ia i ai lava se filemu, ia, aemaise lava o Isaraelu ma Lebanona. Ia, aua e tele o vaega o tuaoi o Lebanona lea sa aafia i osofaiga a Isaraelu, ia, aemaise o le fasiotia ai o le tele o le soifua. Ia, a o le osofaiga la lea le afiafi ananafi, ia, i nai Beirut. Ia, a o faamaumauga lea ua tuuina mai ananei le taeao, nei le vaveao, silia ma le 303 le aofai, ia, o soifua ua maliliu. O le taua lava lea, ia, o lea ua tuuaia ai e United Kingdom, ia, le Malo Rusia faaleagaina ai ia ala paipa foi na e tetele ia i lalo o ogasami, ia, ia latou vaa moulu. Pei e foliga mai, ia, o lea foi la ua faasagasaga, ia, UK agai ia Lusia, ia, ona o le le fiafia le tulaga lea ua tele na faaleagaina, ia, maua mai e latou suesuega faapitoa ma i latou e i ai le tomai, ia, i vaega ia pei ona i ai o ngā paipa tetele ia, ia, le alu i lalo o le manava o le moana, ia, o lea ua faaleagaina nisi ma matauina ai, ia, le taofia ai o fesootaiga foi ia, ia, o faanei ona po, a, ia, o lea e pei ona i ai. E le i mafai ona tali mai ia le sau se tali mai ia Rusia i le tulaga lea. Ae pau lava le isi vaega lea i ai le isi lipoti lea ua faamaonia. Faamaonia le faaleagaina o ngā paipa tetele ia e lua e agai ai fesootaiga, ia, ma i ai sootaga o fesootaiga, ia, o UK agai atu i nisi a latou a maketi atu, ia, i le faaaogaina lea o luga o upega tafailagi. Ae tele i maanoanoa'i, tele maanoanoa'i tala, ia, lea e tuuina mai i luga o upega tafailagi. Se tatou asia foi la, ia, po o le a se tala mai i tulaga e pei ona i ai le tatou a itulagi nei o le Pasefika o lo o tatou i ai, nai atunuu pei o Fiti, Papua, Vanuatu, ia i latou nā lea sa lapataia, ia, i matagi afā, aemaise o timuga fanau mai ai lologa ma tafega. Ia, ae tatou see o se tatou faafiafiaga o lenei taeao, ia, lea ua tapena mai le aufaipese a le ala i Tagamoa, Joao Felice Mikaele, ma musika o le taeao. Good morning, malo le soifua manuia. Música o le taeao. Oi toeaina, o fea ae usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a sila mea e tapisa mai gatai i le falekomiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe kumukumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Te iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oi e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le falekomiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. O le faafiafiaga lena o lenei vaega le taeao mai le Ovebese le Aiga Band. Ia, talofa, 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 talofa lava Samoa. Ia, i faalologa ia, a le Pulega ma le Aufaigaluega o le Fexco Company i lenei foi taeao o le Aso Faraile. Ia, o lea na ou asia atu fafo atu o le tatou ofisa vaeane le faafofoga mai, o lea ua susulu matagofie le mata o le la. Ia, viia le Atua. O le tilotilo atu i update e pei ona i ai ia a le atunuu o Fiti se vaega, ia lea sa aafia foi le tetele o timuga ma lologa, ia aemaise o matagi afa, faapena foi ma nisi o atu motu i le Pasefika. O lea la e pei e taufuaga i ai se faamatalaga foi lea i le agalelei o le Atua o le tatou atunuu. Ia, e moni o lea sa valasi timuga ia ma tulaga faapena e pei ona i ai. Ia, i nā vaiaso tuanai atu, but o lenei taeao, ia, le alafai mai foi o le toatele, oka se aolelei o lenei aso. Faafetai lava le agalelei o le Atua. Ia, o le taimi o le uati lea o 25 minute tea nei, ia, le itula e 7 lenei taeao. Ia, ai. O lea ua taunuu mai le le panikeke. Panikeke fai. Ia, o foliga ia le tatou panikeke. Faafetai lava le Samaria agalelei lea ua asia foi le tatou a talofa lava Samoa i lenei taeao. Ia, lea ua maua le panikeke vela, afai na ua e aga mai luga le alatele. Ia, faasasao mai loa i nei le Peninsula ma le nuu, lea ua ready le tatou panikeke. Ia, pei lava ona fai atu, tali lau malua le taeao. Ae faatalofa atu i le susuga ia Vaimoana Seumalo, taeao manuia, faatalofa atu, ia, ma avatu alofaaga i nai o matua ia Leapai Muliaga ma Senani Leapai, malo le soifua manuia ma le lagi e mama ia te oulua matua, ia alofa tele atu, ia le susuga Leapai Muliaga ma Senani Leapai le mafuta mai laua i nai Laulii, ia o lo o alofa mai Vaimoana Seumalo. Faatalofa atu ai foi le susuga ia Sam, Sam Loto. Morning, God bless you. Mafuta atu, aloha. Ia, malo. Good morning. Malo lava le soifua manuia. Ia, le susuga ia Smith Taua. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. O le, o le isi vaega lea ua iloilo ai ia le faamasinoga i totonu o le atunuu o Iapani, ia, o le tele lea o upega tafailagi tau faasese. Ia, po o se isi faamatalaga lata mai o le tele o le tau faavalea i luga o upega tafailagi. Lea la ua o lo o galulue ia i latou foi e i ai le tomai faapitoa faaaogaina o initaneti, ia, e fausia ia se, se app foi lea, ia, e mafai ai ona faigofie ona maua ai tagata faapena, mea foi na e po o ni scams a. Ia, ma tulaga foi na e, o lea foi la ua lapataia e aemaise lava fanau aoga. O lea ua lapataia mai ai lipoti pei ona tuuina mai, ia, i totonu o le atunuu o Iapani, o le a faagasolo atu ia i tua i aoga uma lava a le atunuu o Iapani. Ia, e pei o lea o le a resitala lava e le vaega faapitoa lea po o le ofisa faapitoa lea, ia, tamaiti, ia, ma latou a passwords. O le a le toe faaaogaina ni latou ata, ae o le a i ai se isi vaega foi na le faalilolilo e faaaoga e le fanau aoga. O faamaumauga pei ona i ai ia le lamatia ai o le soifua ma le ola o fanau aoga, e toa-13 lea i le aofa'i o fanau tamaitai, ia, sa lamatia ai le latou soifua i le tausaga 2024. 2024 e toa-13, ia, o le tausaga na se i mavae atu nei toa 28. 28. Ia, o le pei o vaega na lea sa tutupu mai, ia, lea ua afua ai ia se manatu faapea, ia, e ao ona malupuipuia. O lea foi la e tilotilo latou, ia aua ne i toe tupu mai ia sauaga nei, ia, ma faiga nei i le tausaga nei. O lea ua oo mai le masina lona fa, e le i i ai se vaega ua tupu, but o le augani a le faigamalo ina ia vavevave ona faagaoioi le tulaga lea. O le a le toe vaai ai la i ni ata i luga, a, o le a le toe vaai mai se ata o O le a e le toe vaai mai se ata foi a la lea faapea ia o pai lea, o lafai lea, a, ea, o lona aso fanau lea, ea, o lona nuu lea, a, ia, aua o le tele lava o tatou, ia, o le tulaga foi gale, ia, e oo lava faapea o la ua, o la ua manava, ia la ua pue mai la ua manava, a, e i ai lona itu lelei, but o le isi vaega la lea pe manaia ia o le faiga lea ua faataoto ai le alafua lea, ia, a le atunuu lea o Iapani, aemaise lava o le ave le faamuamua ia le saogalemu o nai fanau aoga. E le gata na o fanau tamaitai, but e aofia uma ai fanau aoga uma lava i le tele o aoga. Ia, aemaise foi la, o lea ua faatuina le Tulafono, ia, e faatoa mafai ona access le tamaitiiti aoga i le 18 tausaga o lona matua. E le toe faatagaina le 17 agai i lalo, seivagana ua atoa le 18 tausaga, ia faatoa mafai ona resitala. Ae resitala la, e lea o le a i ai le kulupu faapitoa po o le ofisa faapitoa lava lea, ia, e te agai ai e resitala ai oe. O le ofisa la lena pei e foliga mai foi lea o se ofisa suesue, ia, e le mafai la ona toe i ai ni ata ma ni igoa sao. Ia, e loiga le la fai foi ngale lau password, faataitaiga, ia, o au, ia, e te fiu e tilotilo po o ai e ala ana e iloa o au lea e talatalanoa, ia, o tatala, a, pe a ka VC. Ae afai e te talanoa mai, ke fiu e suesue ia au i luga o le Facebook, e le toe i ai se vaega faapena. E ese le, e ese le igoa lea o le a alu ai, ae le faaaogaina la ni igoa, ae o le a faaaoga ia numbers, which is so se tulaga lelei. Ia, e taofiofia mai i le lamatia o le soifua ma le ola, aemaise lava i nai fanau. So, o le take la nā lea o le a, lea ua amata ona faagaoioi i totonu o le atunuu o Iapani, ia, o lea la e ave le latou faamuamua i nai fanau aoga, ia, ona muliai ai loa lea faasafua uma i le lautele o le atunuu atoa. Ia, o le tele na o nisi o vaega tutupu foi, ia, i le itu ma le itu, ia, ae tatou see mai i se tatou faafiafiaga o lenei taeao, ia, ona toe faaauau ai lea o le tatou faasoa. January, February, March, April, May, June, July. January, February, March, April, May, June, July. August, September, October, November, December. August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July. January, February, March, April, May, June, July. August, September, October, November, December. August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July. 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 August, September, October, November, December. August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July. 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 Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union, o lona uiga ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. O au o Tuiavii Faleolo Savelio, i nei lau faatoaga i Sataua e faalogologo atu e le 2AP le alaleo Samoa. Tamalou atu i le vaega o le taeao lea ua toe 22 minute le toe na talea ia o le itula e 8 i le tautua malaunaga nei o le Siufofoga Samoa le 2AP. Ia, toe faatalofa atu pe afai o lena faatoa e maua mai e tatou faasalalauga lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faatalofa se vaega sia sa feagai ma galuega ma tiute o le pogisa, ia, le po anapo. Ia, aemaise foi o i latou ia o lea faatoa manava atu le vaveao, ae usu mai tatou, ia, malo lava le soifua manuia. Malo le onosai, malo le galulue. Faatalofa atu le susuga ia Snow Uta, manuia le aso fou, ia, o loo mafuta mai o Tahuhu, ia, i Aukilani, Niu Sila. Ia, manuia foi lou taeao, Snow. O Aisha. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Alii o Aiga Faletagoai, ia, lea loo mafuta mai ma se latou aiga, malo le soifua manuia, manuia lavasiga ma fuafuaga o lenei taeao. Ia, le susuga ia Spots Tuimaseve, ia, soifua manuia, o le susuga Potoae Tuimaseve, ia, lea loo mafuta mai Los Angeles i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le susuga ia Tasileta Amituanai Teo, ia, manaia tele le plan la ia Bani, yes. Manaia, sao lelei lava, manaia le fuafuaga lea ua faataoto ia Bani, ia, e pei ona talatala atu ai i le faaaogaina o luga o upega tafailagi. O le lelei lea o upega tafailagi lea e mafai ona e silasila ma e tagatagai mai ai ma ou tilotilo atu. Ia, ae o lona itu le lelei, ia, ona ua, ua, ua le lelei lava le faaaogaina e i latou. Ia, e le lelei o latou mafaufau ma i latou foi gae, ia, pe ua avea foi le silafia ma le maualuga o le atamai lea ua i ai i le faaaogaina o upega tafailagi, ia, ma vaega e pei ona i ai, aua, ia, tulou le maualuga ma le paia o nai matua foi ia matutua, e le silafia e latou, ia, o fea le mea, e pau lava le, e fai lau tala o si ou tinā, e pau lava le mea e iloa lou tinā, o le tali o le telefoni, ia, aua a fai la se VC i lau vaega la i fafo, ia, e alu atu le tagata o matou fai, ia, na kikilo e faapea, ia, malo, e le iloa e le loomatua, ia, fai se komeni, e le iloa sue se page, sue se a, ia se suega, pau lava le mea, ia, mom, lea e kikilo mai foi le mea lea, ia vaavaai, o le mea lea, ia, ae ua alu i luma le atamamai, ia, o tagata, aemaise i latou lea e aooga faapitoa le faaaogaina, ia, o tulaga ia pei ona i ai. Ae tatou see mai se tatou faafiafiaga, o lea ua toe 20 minute le toe ona talea, ia, o le itula e 8. Faafiafia atu lava pese nei a le ava. Ua ou manatu i le pele, teine lalelei, ua malaga nei i le vaalele. Taimi uma lava ou te miti, ia oe lau pele sili, ʻaʻole nei, ua leai se tini. Oh, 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 lau pele moni, e tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa pi pa pa. Oh, lau pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Suiga lava o le olaga, ua tele foi o tausaga, a o lenei e le sui e sautali. O au e pele ai, ai ua e le fai mai, a o lenei ua ou toeaina. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Ua taunuu nei Niu Sila, toe malaga foi i Amerika, ua le gata ua sui le vai, sui foi foliga. Aua ne i galo mai hamo, i toe foi mai i se aso, la nei le amatasi toe vaai au. Oh, lau pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Sau le watine vaega o le taeao lea ua toe 14 minute le toe na talia o le itula e 8. Ia, i le maea atu ai foi ona i pesepesega na ma le ua pese a le ava, ia, ma le pipa pipa. Faamalulu atu, ia, i le mamalu o tatou paaga valaau mai tatou mosika foi ia. Lea ua faaaogaina ai ia le atamai fafau o le masini, ia po o le AI. Ia, faamalulu atu lava ma le agaga faaaloalo. Ia, e le faatagaina ona tā atu tatou musika na i luga o le tatou alaleo nei. Ia, manatua foi o le siufogo o Samoa le Tuipi, ia, o le tatou alaleo lava lea ua o le tamao faasalalauga i lo tatou atunuu e le mafai ona matou suia, ia, le alafua na faataatitia foi, ia, e nai tamalii ma nai tuaa, ia, ma i latou sa mua i malae, ia, i le faatinoina o nei galuega faafaasalalau, ia, aemaise foi, ia, o le alafua na faataoto ai le ituaiga musika ma polokalame faatinoina, ia, i luga o le tatou auaunaga. Mea lea e faamalulu atu ai ona toatele le valaau mai, ia, ma fesiligia le tulaga lea pe aisea e le mafai ai ona tā atu tatou pese foi ia lea ua faasuifefiloi mai e le AI, ia, faamalulu atu ai, ia, i lena tulaga. Ae se tala lata mai, ia, ua iloilo e le Faigamalo Solomona, ia, se tulaga foi lea e tali atu ai i nai tagata o le latou atunuu lea sa aafia, ia, i le afa o Maila. Pei la ona faailoa, ia, se tasi foi o sui mai le Faigamalo, ia, o le maitau, ia, i le oo ai o le afa o Maila i le Category 4, ia, po o le step lona 4, ia e matuai fai si ogaoga tele, ia aemaise lava nisi o tagata o le atunuu, ia e le gata o Solomona, o Papua New Guinea, o se vaega o Fiti, ia le pei ona i ai. Ua silasila foi le Malo, ia i fesoasoani e mafai ona tuuina atu le ituaiga fesoasoani, ia o la e moomia. Tai pei la o nai aiga ia na faaleaiga ona latou maota ma laua i le suavai, mafai ona sao i ai le suavai mai le tetele o timuga ma tafega. Ia, o le ituaiga fesoasoani la na lea ua iloilo ma silasila foi le Malo, ia, i le vaega muamua e tatau ona faatinoina, which is, ia, faafetai lava o lea e tutū malosi lava ia taitai o nei atunuu, ia, e vave ona maua atu se tali, ia, aemaise lava o nai tagata ma nai aiga e pei ona aafia. Faailoa foi la le Palemia Solomona, ia, o lea e tilotilo i se vaegatupe foi lea pe tusa le 1.2 miliona tala tupe Amerika, ia, e mafai ona faatinoina ai, ia, manaoga uma nei, ia, e pei ona i ai. Tele e pei ona faailoa i le taimi ua sola, ia, o lona uiga e pei o fale ia o faaleagaina uma, ia, o la ua i ai se fuafuaga foi lea ma se alafua a le Malo, ia, i se seleni e faamatuu atu i nai tagata ia mo le fausiaina, ia, o latou maota ma laoa, ia, po o le toe faaleleia, ia, o a ni vaega e pei ona faaleagaina, ia, aemaise o latou meatautino. Ia, o lo o faagasolo foi ia le tele o faamasinoga tau soligatulafono, ia, i totonu o le atunuu o Fiti latou ia e vevesi le isi itu i Savili ma Tagiafa, ae vevesi lava le samala ia le faamasinoga, ia, i tulaga tau soligatulafono. Toatele nisi o tagata mai Saina, ia, o lea e fai a latou pisinisi i latou faleoloa ma nonofo i totonu o Fiti, ia, e i ai foi latou ua mau paolo mai totonu o Fiti, ia, ma maua ai a latou nofo mau i totonu o Fiti, avea i latou ma tagatanuu o Fiti, ona o lea ua i ai le latou sootaga lea. Ia, a i ai foi latou o lo o faagasolo pea le process foi lea o le faatinoina o latou apalai o latou sitiseni ma latou pepa nofo mau e mafai ona avea i latou ma tagata Fiti. E i ai la nisi o talavou ma se tama 53 tausaga le matua mai Saina, toafa. Ia, o lea o taofia fai si ogaoga tele o soligatulafono ia e aafia ai le toafa lea mai Saina. O le tulaga foi lea o le maketi mai totonu o le atunuu o Fiti o le fualaau faasaina. E tusa le tau o fa'i o fualaau faasaina ia na maua i le vaiaso na se mavae atu nei. Ia, e auala mai lea i faitotoa o maketi a le au Saina ia i latou faleoloa. Ia, e le i lalo ifo le 2 miliona, 2 miliona tupe Amerika. Lona uiga la a faaliliu le tupe Fiti, ia, e oo atu i le 3, 4 miliona pe sili atu foi, ia, le tau aofai. So la e pei e foliga mai faamatalaga o le Faamasinoga, ia, e o le ua amata ona iloilo, ia, ma suesue, e le na o le pau la ia o tagata ia e aafia, ia, mai tagata ia e agai atu i totonu o Fiti. E fai si tele le process le tilotilo atu i ai, ia, o lea ua maua nisi o maketi, ia, a tagata Saina nei, ia, a o la e lava e suesue malie lava ma faatino ia fuafuaga a le Malo o Fiti, ia, i vaega uma ia, pei lava foi o tatou, ia, pei ona agai ai pea ia polokalame ma faalauiloa a le Matagaluega o Leoleo, ia, lea i le tatou polokalame i Aso Lulu o vaiaso taitasi, Say No to Drugs, po o le tetee, po o le leai atu i fualaau faasaina, ia, e pei foi la ona agai ai osofaiga a leoleo le masani ona tuuina atu i luga o upega tafailagi ma faailoa foi, ia, i latou ia maua mai ma faagasolo i ai suesuega. Ae o le taeao nei i le taeao nei i le ta o le itula e 9, ia, i ina i le ofisa po o le ofisa tutotonu foi lea a le Matagaluega o Leoleo ma le Ola Toefuataina i ina i Tuanaimato. Ia, lea e fai ai le sauniga faapitoa foi lea o le faalauiloaina, ia, o le maea ai o aoaoga faapitoa ia e aoao ai ia ia taifau, tulou le faafofoga mai, taifau sogi. Ia po o le K9 le faaigoaina o le K9. Ia o lea la sa faatino faapitoa i ai nisi o le Matagaluega sa auai ai i aoaoga faapitoa nei lea na faatinoina Matapuvai tasi i totonu o Niu Sila. O nei la le taeao o le taga le 9 le amata i le polokalame na, ia faalauiloa ai ia tulaga e pei ona i ai. Aua o se tasi lea o vaega pito sili ona tele lona fesoasoani ia i le pitolaau foi a nai alii ma tamaitai malu o le Malo, aemaise lava o osofaiga ia e agai i tua. Ia, na ua silafia tulaga na, ia le tele ona faaaogaina ai ia taifau sosogi foi ia, aemaise foi o le tatou tiute, ia e pei ona i ai. Ia, o nei la le taeao le fai ai le sauniga faapitoa i nai tonu e matou. Ia, ona maua atu foi lea o se aotelega o lena vaega taua. Ia, ia tatou talafou i luga o le tatou auaunaga le alaata le Malo, ia, ma le TV9, ia, TV9 na, le alaata na le Malo, ia, faatasia ma le tatou Tui P, ia, ma tatou upega tafailagi. Faatalofa atu le Susuga Tepora, ia, malo lava le usu lenei taeao ia te oe le faletua. Ia, ai Tepora, ia o le keke puaa vevela lava a. Malo faafetai, ia toaga e tausami le fries, ia ma toaga e kolegi, alu luga o le mauga, ia, morning uso, malo le uso, malo le sai. Faatalofa atu ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Neil, ia, ma le faletua, ia, faatalofa atu le uso ia Sofia, ia, aemaise foi sa latou aiga lea ua ala usu mai galuega ma tiute lenei taeao, ia, manuia tele fuafuaga e pei ona i ai, ia, i lenei aso. Ia, o nisi nau vaega e talalata mai o lenei itulagi o le Pasifika, ia, e pei ona tatou talatalanoa i ai. Ia, tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, o le musika mai ia Taulaga Tagaloa, ia, o le laufofoga fiafia ma le ataata. O manatua o le vaiaso nei o le vaiaso, se vaiaso umi, vaiaso umi le vaiaso lenei, ia, ona umi ana tatou fāloa mai ai, aemaise lava le aufaigaluega a le Malo. Ia, ua pei ua umi a, ia, tuai na ao pō ao pō seia aulia le lava i aso fou, maua ai le tali o le tele o manaoga, ia, e pei ona i ai se tatou atunuu. Ia, afai foi la ua matuai le seki lava lenei vaiaso, ia, maua pea lou fiafia ma lou olioli, aua e te popole, e tapena lava e le Alii le tamai mamoe e osi ai le taulaga. Ia, pau foi lava le faamatalaga a le tatou polokalame, ia, tapena fiafia mai ma agai fiafia mai lou falefaigaluega, maua sina vai vevela o le taeao. Ia, manaia lena. Ae tatou see ma se tatou faafiafiaga, ia, musika faaauau le tatou faasoa. Falefitu ua a. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le laufofoga fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Matou mai le Primary School o Sapali, numera 1 atu e pi faalogologo. Tau le watine vaega le taeao lea ua tatonu nei ma le itula e 8 ia i le tautomu le auaunaga nei o le siufofoga o Samoa le 2AP. Ia manatu foi ona ua to'a i taunuu nisi o latou fale faigaluega ia ua amatalia foi tiute ma faiva i nisi e pei ona iai. Ia afai foi ena e te taumafai mai i luga le alatele, ia malo le onosa'i, ia malo foi le faatoatoa mai pe afai o lena ua poloka oe i femalagaaiga i luga le alatele. Tatou talanoa ma tatou asia ia se tulaga e pei ona iai ia sailiga siampini o taaloga a nai fanau i aoga ma kolisi maualuluga lea sa faatonuina i le aso ananafi ia i le maea o tatou talafou toe tuuina atu ia i le ta o le 8 i le taeao nei ona o lea ua ta le 8 tatou talafou soo le tatou maketi ripoti le maketi Fugalei ia ma tatou asia i le faaiuga o taaloga a nai fanau. Talofa lava o Talafou mai Vaifanua. O le Aso Gafua le vaiaso nei na faatautai ai le fuataga a le afioaga o Vaiee i le itumalo o Safata. Na saunoa le afioga i le sui usufono o le itumalo ia Tuiapua Letoa, o le auga tonu o le poloketi, o le uunaia lea o tina ma tamaitai faapea so o se saofaiga i totonu o afioaga ina ia atinae i auala eseese aua se manuia o aiga, nuu ma ekalesia. Sa auala mai i le Ofisa o le Fono Faavae le seleni na faatupe ai le faamoemoe. Mo le silafia, o le taulamua ai o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai Atinae o Afioaga ma Agafesootai i le faaolaolaina o measina a le atunuu, ua tamau ai finagalo o Komiti Tina e tatau ona taimua lo latou itupa. I le tataiina o finagalo o le atunuu i measina nei e sili ona taua e pei o ietoga, falalilii, falapapa ma isi. Ua faailoa i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai o lenei faamoemoe, sa tofa i ai le paia o Saoao, tainane le sui tamaitai o le afioaga, faapea le matuauu ma le auseepapa. O se naunautaiga ina ia toe amatalia se falelalaga e tua i ai le afioaga, aemaise le paia o aiga i lenei vaitau i tulaga o faalavelave ma faamoemoega a aiga, nuu ma ekalesia. Ae le gata i lea o le toe tautapue o le gaosiina o measina a le atunuu ua tauau ina mou atu. O le suesueina atoa ma le siakiina o le suka ma le toto maualuga i totonu o alaalafaga, ua le na o tausi soifua ma le aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua latou faatinoina. O lea ua mautinoa, ua faasolo foi isi faalapotopotoga ma tupulaga talavou a Ekalesia, ua maea ona faaaupegaina e ala i aoaoga ma atamai e manaomia tele mo le faia o le auaunaga ina ia faataunuu lea tulaga. I faamaumauga ua iloa ai, o lo o agai pea i luga le aofai o e ua aafia i le suka ma le toto maualuga, e le gata e mafua mai ona o taumafa e faaaogaina, o vaega e mamafa i le mafaufau, ma isi lava mafuaaga. O le fautuaga malosi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia maua le silafia o tagata o le atunuu i vaega e faia e tetee atu ai i aafiaga ogaoga e mafua mai i nei gasegase, lea e aofia ai ma le fano o le soifua. O le faanaunauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia avea lo tatou atunuu ma atunuu e soifua maloloina ona lava tagata. I le falepuipui, o le nofoaga e manatu le toatele o le a noatia ai le saolotoga, ae laei ai i puapuaga i latou ua agai i ai. Ae peitai ua toe faamanatu le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ola Toefuataina, e le aveesea le taua o le soifua o le tagata i le taimi e oo ai i lea nofoaga. E pau lava le faamoemoe, ina ia avea le toese ma faleaoga o mea lelei uma, e toe timata ai le upega mo so o se tasi e tuli ai lona faasalaga. O le autu o le polokalame a le Matagaluega mo le tetee atu i fualaau faasaina i lenei masina, ua faaperetaniaina e faapea, Reclaim Your Life. I lona loloto i le faa-Samoa, o le toe aumaia lea o le soifua o le tagata e pulea e ia lava, aua lava ne i pule ai le aisa, marijuana ma ava malosi. Toe aumai, ia, pe toe faafoi, ia, pe sefe mai, ia, lo matou aumai lea ma fasilaina la i tua e toe faafoi mai lou ola, ia, pe toe sefe mai lou soifua, ia, mai le faaaogaina o fualaau faasaina. Ia, pei ona i ai lenei vaitau, ia, e le na ma le laina ia tulaga ua i ai ia le tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, ae o lo o taumafai lava le tatou galuega i se mafai, ia, ina ia toe faafoi Samoa, aua e le i masani ai le tatou atunuu i nei mea o fualaau faasaina e fou nei mai lava. Ia, a lea ua vaavaai atu, ia, ua fai si ogaoga. O lo o i ai polokalame faaleagaga, polokalame faaleaoaoga, o polokalame e sauni ai mo le toe sailia o galuega, o polokalame faufautua, faapea polokalame tau faatoaga ma matata eseese. Ua ofoina i le falepuipui e le gata o Tanumalala, Vaiaata ae o Lomanu foi. Taumafai ai nai o tatou tagata ua tuuina atu i le falepuipui. Taumafai e talia. Talia le talia lou faasalaga ma talia lou oo atu i toese. Aua e le mafai ona e taliaina lou faasalaga. Ia, e uma le tuliga o lou faasalaga. Ia, e pologa pea lou mafaufau ma ese ai isi tulaga e te agai ai. Ia, ona o le mamafa ia te oe o le tulaga lea. Ia, o nisi vaega matou te taumafai lava ina ia aua le, aua le, aua le mā. Sa faailoa i le faatalanoaga ma le TV9, e tele le faataua a malu o le Malo i soifua o e ua aafia i fualaau faasaina ma maumau ai taimi le toese, tuua ai aiga ma aoaoga po o galuega foi na maua ai seleni mo se lumanai manuia. O lea foi o lo o galulue faatasi ma faalapotopotoga e pei o le Salvation Army, ae o le soifua maloloina foi ina ia toe fuata'i finagalo ma mafaufau ua aafia i nei ituaiga o soliga Tulafono. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia fuafuaga feagai ma le atunuu. Ia, o le nau faafofoga le tatou atunuu le toe faasalalauina atu o tatou tala fou mai Vaifanua, ia, o lenei foi taeao, pei ona tapenaina ma fofogaina atu e le Susuga Matauaina Isaako, ia, mai le vaega o tala fou. O lea ua 7 minute te'i nei le itula e 8, tatou see mai loa, ia, i le tatou ripoti o le maketi Fugalei i lenei taeao. Ou te fiafia lava e ou te ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei foi taeao fou i le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, ua tatou toai taunuu mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, e lenei foi aso Faraile, le aso 10 lenei o lenei foi masina o Aperila. O se isi foi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame lenei, ia i taeao o aso Lulu, aso Faraile, aemaise foi o taeao aso Tanai, vaiaso taitasi, le ripoti o le tatou maketi i Fugalei nei. Mo le silafia, lea foi ua tuusao atu a tatou faasalalauga i le tatou maketi i Fugalei nei, ia aua foi le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, i fua faaeleeleaga o le tulaga o le meamata, aemaise foi ia fualauaina taumafa mata ma fualauaina faisua, aua foi le fofoga taumafa o le tatou atunuu i so o se vaega, aemaise foi ia o faleaiga ma vaega tetele. Momoli foi le faamalo ma le faatalofa i le tatou Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Tutupu Faafuasei, le ACC, ia aua foi le maua o le faigapaaga ia ma le tatou alaleo, aemaise le tatou alaata i lenei foi vaega o le taeao. Ae maimoa mai ia i se isi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le ripoti o le maketi i Fugalei nei. Ia, lea ua maimoa mai le tatou atunuu, ia ua faasolo atu foi i le tulimanu pito i tua, ia i tulaga o lo o i ai tatou aufai ma tatou meamata. Lena foi ua amata ona fola maimoa mai, matagofie le lapopoa o aufai. Fia tau aufai ia $10, ia $10, ia faasolosolo agai i luga, $10, 20, ia matagofie le lapopoa o aufai, ia aemaise ai ia o le matua lelei, ia see mai tulaga o tautalo, manaia le lapopoa o le tautalo lea, talo pae, paepae toe piniki lea tau matau atu ai, 2, 4, 6. 6 talo lapopoa i le tautalo, talitonu e $20. A, ia, lea ua faailoa mai, $20, ua vaai ai, sosolo mai, ia, na foi tautalo, ia, e 4 talo lapopoa. A, lava ai aiga au fua atu i ai, pe aiga toafa, pe toalima, ia, pe toaono foi. A, ia, i le manaia le faalifu, ia, manaia foi i so o se vaega. Faasolosolo mai lava, ia, a fua i ai o lea faatoa fola nisi o meamata pe na taunuu mai anei i le taeao, ia, aua o le tatou maketi lea ua tatala 24 itula, ia, 7 aso o le vaiaso. A, talitonu la o le meamata lenei, ia, fai sina tele, a, ia, ma le maimoa mai, ia, e au ai luga i le 10 talo, a fua i ai tautalo la, ia, pe 7, 8, 9 tautalo, maua le popo, ia, o le popo ma le talo lea e amata atu ai le tatou ripoti, talo paepae, talo piniki, manaia le lapopoa o i'a o talo. Ia, na foi tautalo o lea faapea mai e $20, $20, aufai taamu, ia, ma le maimoa mai ia le tatou atunuu. Ia o lena, na lava e faamama tulaga o talo ma auina mai le tatou maketi. Ia, o tulaga lea i ai, ia, pei foi la ona maimoa mai isi tatou tautalo, ia ua amata ona fola. 1, 2, 4, 6, 8, 9. Ioe, pei ona fai atu, e 7, 8, 9 talo i le tautalo. Matua manaia o le mea maka i le taeao. Taimi lava lenei o oe, ia, tulituli mai le taeao, ia, pe a faapea foi i ai, ia, manaia foi isi na o talo lea i ai. Ia, manaia le tele, lava ai lelei le faasoa, lava ai foi le tulaga o le faasoa a le aiga, ia, aemaise ai foi, ia, o le vaega faapena. Ia, manaia luau, tina fia kau le fusi luau. Kālā le fusi luau, e vaai ai. Ia, soo mai ai tulaga o luau, kauaga, maua le kauaga, ia, pei foi ona maimoa mai ai le tatou atunuu, ia, aemaise ai, ia, faasolosolo mai lava tulaga o aufai, manaia le lapoa o lena aufai, lapoa aufai palagi. Ia, ua amata foi ona pula, faasolosolo mai foi i nisi itu, ia, o tulaga o taamu, lea tau matau atu i le taamu e $40, $40 le taamu. Ia, o le maimoa mai le tatou atunuu, ia, o tagatalo ia, talitonu pe ni oka foi ia mo faleaiga tetele. Sao lelei, ia, e pei lava ona matauina i nisi foi o tulaga ona i ai isi taeao, ia, o faatalitali le loli a Sula. loa le sula. Mo le talo, talo chips. Talo chips, ia ua e vaai ai. Ia, o tulaga ia ua tilotilo ai le aufaifaatoaga ma le vaega lea e fai le latou poloka i le maketi. Ia, e faapena, fai o le malu o le atunuu, ia ae mo oka kekele foi ia mo nai o tatou faleaiga, faleoloa, ia aua foi le gaosia o nisi o oloa, ia e fausia mai lava i fua faaeleeleaga pei ona i ai foi le talo chips, maua le akopopo, akopopo lea e i ai, a faapea e lapopoa popo, 2, 4, 6, 7, 7 popo, ia, ae $10. O le manaia. Ia, ma faasolosolo mai lava, e le o misi lava se pou o le maketi, ia, ma i ai ia tatou aufai. Ia, o aufai foi, e 30, 40 le tau o aufai. Ia, o faapena ona faatauina foi, ia, i le tatou maketi i Fugalei nei. Maimoa mai le tatou atunuu se tasi foi o tama o lena foi ua, ia, po o se tasi foi o faifaatoaga, ia, faatulaga ma fola talo, ia, talo paepae. Ia, pei foi ona maimoa mai ai, e fua i luga o talo, le faiga o tau talo le i ai. Ia, matauina foi ia le taeao lenei, matagofie ia o le mamā, ia, ma le manaia foi o le tulaga o lea fola ai ia tulaga o talo mo le fofoga taumafa o le tatou atunuu. Ia, nisi na o tatou tautalo, lea lava ua faasolosolo mai le tatou mea poeata ma agai mai le pito i luma, le isi foi tulimanu pito i luma o le tatou maketi, ia pei foi ona i ai. Masoi. Ia, o le vaega lea, lea ua uma ona faatulaga lelei ia le tau ia tautalo ia. O lea la a faatali ia le loli a Sula, mm. sau a fuetaga ave loa i ai. Ioe. Ia o lena. Ae pei ia o le faleoloa lea lea tele ina usu mai i le taeao. E pei o Sula lea tele ina maua ai foi se isi tupe faasili mo nei o tatou faifaatoaga latou ia. Ia o vaega lava e silasila i ai le faatautalo, ia, o le popo. Le isi lea mea o lea ua tele ina tulituli e le toatele o akokoko. Fia ka o le akokoko? 30. Ia, ae makamaka mai ai, e ova ma le 10 pe laka i le 20 koko. A lima sue. Masalo o le 30 la fai o koko ia. Se mea o le 30 i le 40 koko. Ia, 30 i le 40 ae 30 tālā. Manaia le kelekele o akokoko. Ia, pe a faapea foi o lena foi e tausaili mai se akokoko lea ua maua i le tatou maketi i Fugalei nei. Manaia le matua o le aufai misiluki. Ia, faasolosolo mai lava i le pito i luma. Ia, pei foi ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, o lea lava ua amata ona matau, ua amata foi ona omai nisi o le atunuu, le aufaifaatau, ua foi ia faatauga o lenei taeao, ia, ma le toatele o le atunuu lea ua tumutumu mai le tatou maketi. Ia, pei foi ona i ai, ia, e faamama lava ma fola. Faamama lava ma fola ia le tulaga o talo lea ua i ai. Ia, o le tau lava lena. Malo le soifua. $20 le tau o le tautalo lea ua i ai. Ia, pei foi ona maimoa mai le tatou atunuu. Ia, nisi o vaega, ia, nisi foi na o talo, talo paepae, o le talo piniki. Ia, e matua tele o le popo i luma i i. Ia, maua le ato popo, maua foi le kau popo, $10. Ia, maua foi le niu. Ia, pei o le tulimanu lea le i ai le niu. Ia, na foi e faamama mai niu ia mo i latou foi o le tau saili mai le niu, ia aemaise foi ia le taimi vevela foi lele o le aso. Ia, faigofie lava ona maua le vaega lenei. Na o lou agai mai ai i totonu o le tatou maketi i le pito i luma, maua loa. Ia, talitonu a fua i ai pe amata atu i le $5 le tau o le niu le faatauina ai. Ia, o le popo, $10, $5 le i ai. Ia, le tau o le akopopo lea tele ina faatauina foi pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, o le maimoa mai lava lena. pepa kipolo. Fea ko le pepa kipolo lea? $5. $5. Ia pe afai o lena e tausaili se pepa kipolo. Ia, o le tulimanu pito i luma lava ia o le maketi lea i ai, ia, o tulaga o taifai misiluki, ia, mo foi ia taifai pula. Ia, o le tulaga lava lena, foliga felanulanuai ma fesuifiloi lea i ai. Ia, ua vaai, ia, ua ova atu ma le 10, 20 ia le ipu polo lena, polo feu. Maua foi le pepa aniani. Ia, o le $5, $5 le alu i ai le pepa agiagi le maimoa atu ai ma le matau atu i ai. Ia, manaia foi le pula mumu, manaia o tulaga o kamako, pepa kamako le i ai. Ia, faasolosolo mai ai maukeni, ia, o kipolo, le e fai mai isi o kipolo pakupaku, kipolo faioka, kipolo faivai. Ia, faasolosolo mai ai lava i le itu lena. Ia, pei foi ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, o le lea? Oh, ia, o le masoa ma le fanuu. Ia, aemaise ai. Ia, o le koko ua uma ona faapau, uma foi ona faala. Ia, na ua amata foi ona tala nisi na o poloka pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, o le foliga matalasi ma le matagofie lena o le tatou maketi le felanulanuai ai, ia, i totonu o le tatou maketi Fugalei nei, lenei foi taeao o le Aso Faraile. O le maimoa mai lena o le tatou atunuu, ia, i lenei foi taeao i le seisi lena o faaopoopoga o le tatou report o le maketi Fugalei nei. Momoli le agaga faafetai tele le afioga ia Utufaasili Palolo Tita Rama, ia, ma le tatou vaega o le maketi, aemaise foi o le faalapotopotoga taui mo faalavelave tupu faafuasei i le vaega o le ACC. Ia, maua foi ia le avanoa o lenei taeao ma lenei laulao, ia, aua foi le tuuina atu o le tatou report o le maketi. Le aso a taeao, toe auina atu se isi ona faaopoopoga, ia, o lenei taeao, ia, o lenei foi Aso Faraile. Manuia tele faiva ma tiute o le a feagai ai le tatou atunuu. Tofa soifua. Ou te fiafia lava e ou te ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei foi taeao fou i le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ou te fiafia lava e O le taimi le ua tine vaega o le taeao, ia, o lea ua 22 minute le o tei nei le itula e 8, ia, o le tatou report nā mai le tatou maketi Fugalei lenei taeao e pei ona faatautaia, ia, e le susuga ia Duane Tupai, ia, mai se foi le susuga ia Masoe ia Sepi, ia, o lea la ua maimoa foi ma silasila le tatou atunuu, ia, tulaga e pei ona i ai le taotoga o le tatou maketi, ia, fai lava se tele ma le anoanoai, o le foai ma le faasoa a le Atua, ia, i o tatou laufanua, ia, ma si o tatou atunuu, ia, e pei ona i ai le tatou report na, ia, o le tatou maketi Fugalei. Ae tatou see ma se tatou faafiafiaga lea, ia, ona toe faaauau ai lea o tatou musika faagasolosolo, ia, ma le tatou faasoa lenei taeao. Hola. O le faafiafiaga na lenei vaega o le taeao, ia, mai le auvaipese a le Kolisi Maualuga Uesele i Faleula. Ia, o le faasao mo nei ma taeao, pei ona i ai tatou musika faagasolosolo aemaise le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Ia, o le nei taeao le alausi mai le toatele, ia, lea foi ua taunuu mai le sa o le taufai a Maui Siisii, ia, le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia, malo le usu i lau fetalaiga Maui. Ia, malo foi le soifua Tafilipepe, malo foi le tauatai ma le fogafoga i lenei taeao aua le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu. Talofa foi Samoa, malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei aso fou, ia ma le aulelei ma le matagofie ua foaina e le Atua. Ia, lona aso lona 10 o le tatou savaliga i lenei masina o Aperila 2026. Ia, ma sau lava mo ou vaavaai mai i le tatou lipoti o le maketi, a, ia, o faatupulaia lava le tele o le mea mata a tafili i le maketi a le mamalu o le aufaifaatoaga o le tatou atunuu. E sao lelei lava le tulaga na Maui. Ia, e pei e foliga mai, ia, ua o lea foi ua o ai nisi lea ua aga mai, aemaise lava foi la i ai le mau a le au Savaii, e oo loa i le Aso Faraile e agai mai loa. Ia, aua e tatau ona oo atu taeao, ia ua uma le latou uta lea po o le latou sapalai na aumai, ia ona toe tuli lea o le vaamoe e toe taliu ai i Savaii. Ioe. Ia faapena foi la i latou ia i afioaga i tua i nei. Ia aua e toaaga lava o le tele o taeao le i taitai taeao, ia ua taunuu mai uta mai tua, o le talo, o le fai, o le taamu, o le ufi. Ia lea foi la vaavaai atu ai i luga i le lipoti a le susuga ia Duane i le taeao, ia matagofie le tulaga i ai le maketi. Ia ae o le vaiaso o le Digital Week, ia po o le faatauaina lava o mea nei o le o fesootaiga televavave ma le tekonolosi, a, lea ua i ai lo tatou lalolagi i le taimi lenei. A lea la e feagai ma le Matagaluega a tatou o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi. O le Aso Gafua la lea e amata i o i le Taumeasina. Aso Gafua o le vaiaso fou. E tatala i le vaiaso fou. Ia e i ai la folasaga e faatino ai, faatasi ai ma mea o faatalanoaga i le laulau o faatalanoaga o panel discussion. A, ia, o le aso lona lua e faia foi i Taumeasina, ia le polokalame lava lea o le vaiaso o Digital Week. Ia o le polokalame foi lena, o le a fai ai foi nisi o folasaga, ia ma folasaga i nisi o poloketi tai pei o le o le Smart Village ma le Smart Island, a, i o i tai Manono. Ia, ona faagasolo mai lea o le vaiaso atoa, ia o folasaga lava e faatatau i le faamalamalamaina lava, o le a lenei mea o le digital transformation, a. Ia, ma oo mai loa le aso Faraile, o le aso faaiu lea e tapunia ai. E tasi le vaiaso. Tasi vaiaso, e tapu, fai la i o i le Sheraton i Vaisigano. Ae o le aso la lea, ia e, e a foi, e faia faatasi ai ma le tatalaina aloaia o le o le launch o le National Cyber Security Strategy 2025-2030, ia ma le National ICT Policy, a, faiga faavae ICT. Lea la e fai faatasi, e tatala faatasi mea ia e lua. Ia ma le O se tapuni ma le atu le tapunia Digital Week. aloaia o le Digital Week. A, e faia la, e faia la le sauniga i o le Sheraton i le vaiaso fou i le Aso Faraile. Tapunia aloaia ai le faamoemoe. A o le ta o le 10 i le taeao nei, o le a taunuu mai ai le sui o le Matagaluega o le vaega a le ICT, ia, mo le faamalamalamaina lava o o le vaiaso atoa lea, ia, ma lona faamoemoe lea e mafua ai ona faia ia faalauiloa. Ioe Maui, faafetai i le tulaga lea aua o lea e tau sosoo atu lava au fesili. Po o le a tonu lava lena mea e tau o le Digital Week, a, ia, ae faafetai la ona o le a sau le, le sui e susu mai le sui o le Matagaluega, ia e faailo foi, ia aua o le fesili foi lena la e fia malamalama ai matou mai tua ma matou mai Savaii. Po o le a lea mea o le digital, aua lea sa faaigoa e isi o le kiko, a, i le faa-Samoa sao lava, a. Ia, aua ua fiu tau sue se upu e faaliliu ai. Ia, a o lau lava faaliliuga, ia o mo mea o fesootaiga televavave, ia po o le tekonolosi lea ua tatou i ai, a, lea ua tatou, ua tele o faatau a tagata ua fai i luga o le telefoni. Ia, o le, o le, o le card, o le ua tele ina, o le, o le mea o le ATM card, ia o le tele la o le atunuu la ua latou silafia faaaoga le tulaga lena. Ae i ai la isi vaega foi na fai mai e download le app, ia na e alu lea faatau ai i luga lau cash power, top up ai lau telefoni, ma le tele o isi vaega, luga o upega o fesootaiga, a e alu i luga fai mai faatumu le form lea, ia fai mai loa laia, ia o le totogi lea e $20 Amerika, ae avatu, ae faaaoga la le mea o le Visa card, o le credit card, ia manatua la o tatou, e tele ina leai. O lea ua amata ona i ai a tatou Visa card, credit card i le taimi lenei. O mea la na lea e faaaoga, e pei o le tulaga na lea e i ai le tau faamalamalamaina o lea vaiaso, ona tatou te le toe foi i tua, a, o lea ua tatou agai i luma, ua, o le lalolagi la ua i ai i le taimi lenei, ia o le tulaga na ua i ai. E fai lau tala o le matou, o le matou malaga lea na o i Ausetalia. Ia, ia. O ua matou atu loa, ia matou o loa i le faleaiga le McDonald a. Ia o ka vaai atu lava, e le o toe i ai nisi o toe tumu i luma i counters foi na e o e E o e fai latou oka. Fale oka. A vaai atu, ua o tagata tutu i ai le masini, e tele o masini na tutu i totonu. Ia na, na alu atu loa laia o le tagata omi omi, ia faapena a, o omi omi, ia tuu i ai le card, ia. Ae te oi, ae lelei la o le matou vaega lea na matou o ai ICT, a la e televavave lava lima la i luma. O le a le faiga nga mai o i lea ua oka ai meaai. Oi sole. Na uma na oka e alu i luma i o le piki mai. Fai atu, oh, matua, matua le kaikai lava la tatou i o i le mea lea ua i ai nei. A, o le tulaga lena ua i ai, a, ua amata ona transform le lalolagi. Ia po o lea ua faaliliu atu i o i le tulaga lea ua i ai. Ia ua le toe lekiua o a aso i nai tausaga ua amata ona sau le digital, ka latou fai mai, ia leaga o matou e le o toe feoai ma ni, ma ni cash. Ma ni tupe. Ua feoai lava ma le card, a. So o le card lava ua fai faatau, ia lea ua alu alu lava, ia lea ua faaaoga le telefoni, faaaoga le app, ia mea uma lava e te alu ai e faatau online. Malo, malo saunoa mau i le tulaga foi le tau faamalamalamaina o le tulaga lea. Ia, aua e sao lelei lava. Ia, le sau foi a le, a le AI i le taimi lenei. Ioe. Ia, le pei ona faasamoaina foi i le tatou Matagaluega o le atamai fafau. Ah. Ioe, le Ia, atamai fafau. ioe. Ia, po o le mea lea ua i ai, ia ua tau sau le, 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 le faatagata, ah, tulou, le mea foi lea o le robot, ah. Pe ua tau sau le faatagata, ia faatonu mai le tagata soifua ma le tagata ola, ah. E ua ala ai na taunuu ia movies foi na Amerika a Jeff le masani na tatou matamata ai. Foi lele ua fai robots a isi aiga milionea foi lele. Usa e fai, alu e aumai le meaai. Ia alu fai mai le meaai, sau aumai le meaai, mai se mai so'u vai. Ia alu aumai. Ah, ituaiga tulaga faapena. Ia atonu foi e manaia. Aemaise lava mo mea o aiga foi e ausage e leai ni tagata. Ah, ia, i te i ua ka sau loa laia lea o ka faigaluega ae tuu le loomatua ma le toeaina e faaaoga le robot e. Ah, ka te o atu ua talepe mai e le toeaina le robot. Ia, aua e sao, o le tulaga lena o, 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 o Saina foi lea na i ai. Ia, o la ua tasaofai i le laulauai e faatali le, le, a, le, le, sole ae ka vaai mai, e luelue atu faapenei le faatagata. A, a la atu faapea e tofu atu ia lima o le faatagata, ia ma tray meaai. Ko fai atu sole, a, ia, faamanino mai lava lea ia matou ia, e le au aooga, ia uma foi la, ia, alu atu lava le faatagata, tuu lelei i luga o le laulau ia le, ia, ia tray meaai ia, uma foi la, ia toe luelue mai faapea, toe alu agai i tua, a. Faapea sole ka fefe e sole. E le i kaikai a la tatou i le lalolagi la ua i ai a. Ia o le tulaga lena. Tulaga lena lea ua i ai aua o tatou ia i nei Samoa, ia o lea lava e tatou te faifaimalie atu lava e tau adjust atu i suiga nei o le lalolagi ua i ai ma le taaviliga o lenei talutalufou ua i ai. Ia ae o le tulaga la lena lea e i ai le vaiaso lea, o le tau faamalamalamaina o vaega ia, a, po o le a lona taua, le a lona aoga ia tatou, ia o a foi mea tatou te Tatau ona fai. Tatau ona tilotilo i ai e saogalemu mo tatou, a. Ia aua o lea ua tatou vaai atu nei i le tele o mea ua tutupu i luga o upega o fesootaiga, a, mea lenei o le televave o le fesootaiga. E aoga ma taua, aemaise lava i taimi o o le, o le nofo mamao ma aiga, ia e manaomia le fesootai i aso uma, ia ua, ua pei lava o le mea fua i lenei taimi. I le vili atu tilotilo mai. Ioe, na e taunuu ai i Niu Sila e vili mai, ia lea ua taunuu, lea ua atu le vaega lea faatali au, ia vaai mai matou meaai e tele ia, a. Ia, o a tou mea na e fai? O le a tou, o le a le mea meaai a le loomatua ma le toeaina na e fai, ia la ua iloa uma mai ai i o, iloa atu e i inei mea ia e fai, a. Ia pei o le tulaga aoga na ma le taua, ae i ai foi la lona, a. Ia aua so o se mea lelei lava e i ai lava foi lava ona faafitauli. O tulaga la na, o lea e taumafai e faamanino foi lea ma faamalamalama, ina ia silafia e lo tatou atunuu, ia e i ai foi aafiaga o mea faapenei. A. E, manaia. Ia, a o le aotelega la o le tatou polokalame, ia, a le a, maimoa mai o le tatou atunuu, ia, tulituli mai ia le ta o le itula e 10, ia, i le taeao nei e pei ona faailoa atu le tofa ia Maui. Ia, lea e agai mai ai le sui o le tatou Matagaluega, ia, e faailo tulaga ia. Ia, aua o le isi mea lea ua ou manatua a Maui, ia, afai o lea ua feoai taavale i la atunuu e leai ni avetaavale. Ioe. Sole. Ia, ua tatou vaavaai la i ai i le, a. Se vaai ai. Ia ma le isi mea, o lea ua iu lava ina oo mai foi taavale foi ia ua leai ni. E le alu i le penisini. E le alu penisini, e alu i le uila. A i ai la taavale la ua ta vaai ai oe sao ai oe, e leai ni avetaavale. Ia po ua leai foi ni ave o taavale foi a. Na le oomi ai lava le button na, na le oomi lava ia na alu lava lea ae faatonutonu atu lava. Ia ma le isi mea ua, ua alu, ua e, e, e i ai le isi ou teina la e sala i le taimi nei, e le o, la e faasala i Ausetalia. Ea, na alu alu lava le taavale, kusa fafagu le ai ua fia moe, a, tautala atu laia o le masini i le taavale, e pull over le taavale, ia a la e alu lava, e lipoti o la e la e faasala, i le taimi nei, e le o mafai na toe, na toe tago se taavale seiloga e toe aumai le faatanaga. Oh. Ka sole. E leai la o lea la e pule lava la le masini i le tagata soifua. Lona uiga e lipoti e le masini, Ioe, a. e lipoti e le masini. Ae, ae fai mai se ia, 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 ia se o lea, fai mai na mafua, ia ua alu alu ua fia moe. Ai ua tau tuli moe foi na le lana taavale a la e drive o, o la e ave na ia le taavale. A, ke ia le talo tala atu o le, o le, o le, o le leo i totonu o le taavale fai mai e pull over le taavale, ia faatonutonu uma atu ia le mea e tatau ona fai, ia ae alu atu le fale, ia ae fiki atu le, le message, ia o lea ua tiki na ia o faasala na ia. Usu atu le taeao e alu atu, e alu atu le kamupani e faigaluega ai, ia ua, ua, o la ua already iloa mai e le kamupani le mea la ua tupu. O la e la e oo mai le taimi nei, la e faasala. Sole, e tatou vaai la le matautia o le tekonolosi, oi o le, o le digital le ua i ai, a, ia, e faapena le soifuaga. Ia, o le faamoemoe la lena o le vaiaso atoa lea. Aua o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, lea la e i ai le faamoemoe lea, faamalamalamaina o le uiga o lenei mea o le digital, ia ma le digital transformation, a, le tulaga lea ua i le taimi lenei. A o le a maua se aotelega i le tatou feiloaiga i le ta o le 10 i le taeao nei. A o lea ou te vaai atu i o i atunuu e mamao, ia ka see atu loa ia i o i, i le taua lea faaauau o lo o fai nei, a. Lea ou te vaai atu pei sa fai se latou talanoaga foi lea mo se filemu, a, ma taofia o le papaofana, le ceasefire. A o lea ou te vaai atu i le lipoti a le BBC nei i le taeao, lea ua faapea mai le Palemia o, o Isaraelu ia Benjamin Netanyahu, fai mai o lea ua na faatonuina lana Kapeneta, a, ina ia faia loa ni, fes, ni feutagaiga ma, ma Lepanona, a, a, a o, o Iran, la ua fai mai Iran ia, o lea lava e faaauau ia osofaiga a Isaraelu, lona uiga o lea ua soli e Isaraelu le feagaiga na fai mo le taofia o le papaofana mo se taimi le tumau. A. Tusa o le, o le, o le mataupu o lau vaega ia Maui, e, e, e sao le tala a le isi loomatua na, e matua lei loa po o ai e sese, e, e sao uma lava latou a. E sao lelei lava. Ma le iloa po o ai a tuuai i ai. A, a fai atu i le isi ae tuuai i le isi. Lea fai mai Netanyahu ia, e leai se ceasefire na faia. E le i ai se tatou feagaiga faapena, a, na faia i, i Lepanona. Ma lea la la faaauau pea le latou osofaiga faasaga iā Hezbollah. Ioe, ma ana fitafita ma ana autau foi ia. Ka okai. Ia, lea foi fai mai Iran, se soia ke pelo. E ke pelo. O e anga e fai mai ai ia. E sao e pe kelo. Te olo nguku ala. O e anga e fai mai anga se gase ko ba. Ia, e ese foi le malie sole o, o nei fevaevaeaiga ma nei taua sole. E lea ke vaai fai mai, o lea ua fai mai le Matagaluega o Soifua Maloloina a Lepanona, 303 tagata ua fasiotia, ma le silia ma le 1000 i latou ua manunua i osofaiga a Isaraelu i le aso ananafi. Oka se toatele o nei soifua a. 300. Afai e 300 ma ona tupu ni soifua i nei Samoa, e pei se mea ua mamafa iā tatou, auā e le masani tatou i lea ituaiga fuainumera faapea pe a oo ina. Ae pei o i, ia ua pei o le, ua pei ua masani foi le latou vaai ma le latou faalogo, auā o le taua lea e faaauau nei ma taua ua mavae atu. Ia o le sili atu i fuainumera lea tagata e maliliu ai. Ia ae tatou faaauau pea ona tatou talosia ma tatalo mo, mo Sasae Tutotonu ma nei atunuu ina ia vave ona oo atu i ai se lagona foi lea o le fefaamagaloa'i ma siilima loa le isi fai mai, ia leai ua lava lea. Lea ua siilima ua lava foi lea ua tuu ia taua. A, vave na oo i ai se lagona faapena. Pe se manaia e oo se taimi faapena uma taitai o atunuu tele nei a. Ia mai omai kakou o e fai faakasi kako kogasaga ma kako a. Kokoa faakasi kako paiga ma a. Ia ma share. Ia aua e pei o le mea lea le ala ai le fevataua'i. O le, o le faalala o le pule a le isi Malo i le isi Malo, a, o ai e pito sili na power atu, o ai e pito sili na malosi lana fagapomu, a, o ai e pito sili ona maualuga le tamaoaiga. E pei o tulaga na. O ai e sili atu ona malolosi ana mea tau niukilia, a, a tau faalala atu le isi ae puga mai le isi fai mai, oi leai. O lea foi ma e tele le malosiaga lea ia te au, a, e pei o tulaga na. A o popolega foi na o le lalolagi alii Tafili, ona o le tulaga foi lea o le manatu, aua a papa latou niukilia la, ia e le faapea la na o latou e aafia i le niukilia, e aafia uma atu ai lava ma tatou ma isi atunuu o le lalolagi. Ia, ae tatou talosia ia, talosia ia ia fetauaiga ma fevaevaeaiga a ia foi atunuu ma ia Malo o le lalolagi, ina ia vave ona oo i ai se tali o le filemu. Ia, ae manatu o la ua taunuu le toatele i fale faigaluega i lenei taeao, aua o lea e tuua aoga a. Ia, la e tuua le tele o aoga vagana nisi o aoga lea e faamaea pea le 10 vaiaso o le kuata muamua. Ia la ua e sao i le tala a le isi lou matua na. Ou fai atu, e le o aoga le augii ia. Fai mai, fai mai leai, e le o aoga le au faakigagutu ma le au faakele savili. Ia, o le toaiga vaega foi na le maui. Ia, e soia mai lava le taeao. E manava atu lava le aufaigaluega o soia. Ma le tuu. E. Tuu! Tuu, aua le lokea mea. Ui, ala e fai lava, kama sese ala ia i lalo. Le i lalo le primary. Oi, soli. Ia, pau o le mea, o le, o le, o le faatele o le cash power. Ah, na kia le i ai le TV i aso atoa e faamatamata aua lea e manaia polokalame a tamaiti ia e alu atu TV 9. TV 9 na ti, kia na i ai lau TV, ia ona e silasila lea i ai i le manaia o polokalame, sa tele polokalame mo le fanau le alu atu i luga o le tatou TV, ia e maimoa i ai faaaoga i lenei aso. Ia, e i ai foi isi TV na i ai polokalame faaleaoaoga foi lea a Tafili. Ia, e aoga mo latou. A o lea ua vaai atu toe 15 minute i le 9, ia o le a se i vavae foe se tatou musika, toe talimau faaauau tatou faasoa lenei taeao. Yeah. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le laufofoga fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Matou mai le Primary School o Sapali, numera tasi atu AP le faalogologo. Savalauati le vaega o le taeao, ia o lea ua toe 10 minute le toe na talea o le itula e 9, e 9, ia fai foi si televave o le vae o le uati le taaviliga e pei ona i lenei taeao a Maui. Ioe, sa lelei lava, ia, talitonu ia la ua taunuu le toatele, o le aso faaiu foi nei o le tele o galuega ma tiute a lo tatou atunuu, aemaise lava le aufaigaluega a le Malo se i vagana ia kamupani ma pisinisi e faaauau pea ia le latou tautua i le aso a taeao, a le faaiuga o le vaiaso, ia a o le aufaigaluega, ia la ua taunuu. O le vaiaso puupuu lenei aua o lea sa feagai ai ma malologa foi ia o le Eseta. Ia, ae manuia tele galuega a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O nei foi la le taeao le afa o le 9. Ia, o la e fai ai le sauniga foi lea e, e a foi e, mo le aumaia foi e mo mea o taifau. Ia, ia, taifau foi ia le i Tuanaimato. Le aumaia o taifau ia mo le faia o le tatou e, e fai ai le mea o le puipuiga foi lea mai fualaau faasaina. A, ia ua manatua o le galuega lea o lo o feagai ma le Ofisa o le Tiute, a, le Matagaluega o Tiute, ia faapea foi ma le ma le tatou falemeli lea Samoa, ia ma tuaoi faava-o-Malo ma le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo ma Fagalii, ia o le malupuipuia lea o le, o le sao mai i totonu o le atunuu, ia o mea o fualaau faasaina. A, lea la e i ai a tatou scanners, faata foi ia e faapitoa ia ua uma ona aumai, ia ma tatou taifau la ia e fesoasoani ai, e le gata i lea o le Matagaluega o Leoleo. Ta le faaigoaina o le K9. A. Ia, K9, ioe. Tulaga la na lea e i ai le taeao nei i Tuanaimato lea e fai ai le sauniga na, ia lea ua toe aumai isi tatou taifau fou. Ia ua ta faalogologo atu foi ai i le mea nei o taifau nei i o le Matagaluega o Leoleo, e le faigofie le tausiga. Ioe, o meaai, e aai ai, o tulaga uma faapena. Afai foi e te u faamaimai le, le taifau, e ave la foi i le fomai manu e ave e fai le siaki. A. Ia, aemaise pei o le tulaga foi lale e matuai aoao lelei, a, a o train lelei, train lelei ia ia taifau nei mo le mo le faatinoina foi o le latou galuega. Ia, o lea la e mo'i lava ia ata ia e sau i le le TV, a. Ioe. Ia, vaai atu aemaise lava o ata ia e faaaoga mai e Amerika. Ia, ma e i ai foi ata Niu Sila, ata leoleo, le o e faaaoga ia taifau sosogi ia e e faafaigofie foi ona maua le fesoasoani mo le Mo le faatinoga latou o latou. galuega, a. Ioe. Kākou la i nei, a, a kākou vaai aku nei, faalogologo ku isi amakamaka nei aka mai sole, maʻimau la meaʻai sole leka ke fia. Ia, me me o le palagi, a, e sili atu le faga o le taifau nai lo le salad. Ia ma isi mea, e faataua foi e le, e le, e le, e le, e la foi atunuu ia latou mea ola, a, tausi faalelei pei lava o le tagata soifua. Ioe, ia o le tasi la na tulaga lea e faatino i le taeao nei, ia e mo le faaauauina lava o le auaunaga ma le tautua i lo tatou atunuu e ala foi i le puipuia o Samoa ia mai le ulufale mai o mea o fualaau faasaina. Ia e manatu nei taeao ia ua taunuu ma le manuia i fale faigaluega, ia manuia tele lava ia tiute ma galuega ma lavasiga eseese o le a feagai ma lo tatou atunuu, Samoa i Samoa nei faapea foi atunuu e mamao o lo o mafuta mai luga o upega fesootaiga. Faatalofa atu i le ia Tutuila ma Manua i lenei taeao o le latou Aso Tofi. Malo le soifua, malo foi le alausu i galuega. Ia faapea foi ia Tokelau, talofa ni Tokelau i lenei taeao, i nā motu e tolu o lo o mafuta ma faafofoga mai ai. Ia faapea foi ia le motu tele i Salafai la e mafuta mai, ia manuia lava lenei aso ma galuega ma tiute o le a feagai ai. Ia manuia foi le faaauauina o le tautua Tafilipepe i le mamalu o le tatou atunuu, tatou toe feiloai i le ta o le 10. Ia manuia lenei taeao, faasoifua ia. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Matou mai le Primary School o Sapali, numera 1 atu e pi le faalogologo. Sa atu i le vaega o le taeao lea ua toe 5 minute le toe na talia ia o le itula e 9 i le tautua ma le auaunaga le siufofoga o Samoa ma le Tuipi lenei taeao. Ia, o nisi na o vaega e pei ona faasoa atu ai ia le tatou polokalame tofai a mau i siisii le utu mose ia mo le silafia. Tulaga pei ona i ai le aso ananafi lea na ou lea na ou taua, ia lea sa faataunuuina ai sailiga siampini, tulaga taaloga le netipolo, netball tournament, ia ma le lakapi, ia i aoga maualuluga uma lava o le tatou atunuu. Ia e pei ona i ai, ou te iloa na ua silafia ia results foi e pei ona tuuina atu i luga o upega tafailagi. Ae Ia, o le faaiuga la lenei, ia, e pei ona i ai lagolagosua malosi ai le kamupani a le Samoa Stationery and Books, ia, po o le SAB i ona lala uma. Ia, o le itupa o tamaitai le taaloga o le netball, ia, o le vaega laiti Junior Girls, ia, lea na saili siampini ai le Kolisi o Pesega ma le Kolisi o Sagata Maria, faaiuga lea taaloga manumalo Pesega 18 i le 14 St Mary's Junior Division ga le itupa tamaitai. See mai le vaega le Intermediate, ia, lea na manumalo ai ia St Mary's i le la taaloga ma Vaiola, ia, ma le vaega o tamaitai po o teine matutua, ia, i le taaloga lava le netipolo, lea na sweep-i ai ia Pesega College i ai e 29, ia, i le la taaloga ma Samoa College 29 Pesega i le 26 a le Kolisi o Samoa. Ia, o le Mixed Division, ia, po o le au fefiloi, ia, tamaitai ma alii i le taaloga lava le netipolo, ia, lea na saili siampini ai le Kolisi o Vaiola ma le Kolisi o Vaimauga, manumalo Vaiola e 28, Vaimauga e 18. Ia, o taaloga netball lena. Sola le vaega le juniors, manumalo ai Pesega, o le vaega le intermediate, St Mary's College, ia, o le senior division, ia, toe Pesega foi, toe Pesega foi ia ma le mixed division, ia, lea e manumalo ai le Kolisi o Vaiola, ia, mai le motu tele i Salafai. O le tulaga e tatou see mai le faaiuga o taaloga lakapi, ia, o le o lakapi foi, lea foi na i ai aua tamaitai. O le under 14 i le itupa tamaitai, under 14 girls, lea na siampini ai ia le aua Vaiola i ai e 21 la taaloga ma le itu o Tane e 12. Manumalo e 21 12, tatou see mai lea le under 16 girls, ia, manumalo ai le itu o Tane ai 19, faiaina ai ia Aana numera muamua i ai e 7. Ia, sola o lakapi i le itupa o tamaitai, under 14, manumalo le Kolisi o Vaiola, mai Salafai, ia, under 16, manumalo le Kolisi o le Itu o Tane, mai Salafai. Lelei sao lakapi a Eli. Ia, o le Lakapi le itupa o alii o le Junior Boys po o le Under 14, ia, lea na manumalo ai ia le Kolisi o Amoa i le la taaloga ma le Kolisi o Vaimauga e 12 i le 5. O le Under 16 Boys, manumalo ia le Kolisi o Vaiola i le la taaloga ma le Kolisi o Mataaevave i ai e 24 i le 19, ma tama matutua po o le Under 18, ia, lea na saili siamupini ai le Kolisi o Leulumoega, ia, ma le Kolisi o Palalaua, ia, manumalo Leulumoega i ai e 15, ina ua malolo ai Palalaua i ai e 12. So, o le faaiuga la lena o taamilosaga e pei ona i ai, ia, sailiga siamupini aoga i le netipolo ma le lakapi, ia, i lo tatou atunuu i lenei foi tausaga po o lenei kuata muamua. Ia, o lea ua toe tasi minute le toe na tali o le itula 9. Taualuga le tatou polokalame Talavalava Samoa lenei taeao. Ma le agaga faafetai tele lava le Pulega ma le Aufaigaluega a le Fexco Company, lagolagosua malosi le tatou polokalame ia i lenei taeao. Momoli foi le agaga faafetai tele le maualuga o nai a tatou paaga o lo o maua tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi, aemaise o le faaavanoaina o lou taimi tuuina mai lau feau tusitusia faamalosiau ma faatalofa i le tatou polokalame. Ia, agalelei le Alii ma faamanuia tele le Atua, fuafuaga ma galuega ma lavasiga, ia, o le uta ma le tai i lenei aso, aemaise o le tatou i ai i le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, toe maua foi se isi faaopoopoga o le tatou polokalame Talavalava Samoa i le taeao muamua. Faamanuia tele le Alii. Ia, tatou see atu loa i a tatou tala tusa mai, fesootaiga ma le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila, ia, i lenei vaega o le taeao.